الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulèe tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada gurèe-gurèe kamoe, Abi di Lam Barô Seukeb, pimpinan dayah di Lam Barô Seukeb, dan pimpinan dayah Abu Syekh Gendut di Blang Bintang, dan pimpinan dayah Abi di Langkawi, dan seluruh abu-abu kamoe dari pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian. Istimewa sekali kepada Abi beserta Umi, dewan-dewan guru yang ulôn tuan muliakan. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika, Teungku Syik, Teungku Imum, Abu Imum Syik, Khatib Masjid, dan tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, ureuëng-ureuëng tuha kamoe, dan seluruh para tamu undangan, dan seluruh muta'allimin dan muta'allimat, dan hadirin, seluruh hadirin dan hadirat yang ulôn tuan muliakan. Bak malam nyang mulia nyoe geutanyoe ulang beuet siat, karena ilmu nyang fardu payah tabeuet, ilmu tauhid, deungon tabeuet ilmu tauhid taturi Allah. Nyang keudua ilmu fiqah, deungon tabeuet ilmu fiqah nyang fardu ain nyan taturi ibadah-ibadah nyang fardu dan sunat, dan tateupeue hukum-hukum segala nyang menyangkut deungon ilmu fiqah. Kemudian ngon tabeuet ilmu tasawuf, dalam ilmu tasawuf nyoe geupeugah segala akibat bila geutanyoe taat Allah, peue faedah, dan bila geutanyoe taingkar peurintah Allah, peue berbahaya. Ya. Karena ilmu nyang menyangkut dengan ilmu tasawuf lom nyang menyangkut dengan até. Karena neupeugah lé Nabi, dalam tuboh geutanyoe na segumpal darah. Bila darah nyan gét, turut gét ban saboh tuboh, dan bila darah nyan gét brok, turut brok ban saboh tuboh, peue darah nyan até. Allah Ta'ala kon bak le geupadang ibadat, bak beureuséh. Amal nyang beureuséh walaupun dit beumakna, apalagi le. Oleh karena nyan, beutapeubuet limong boh rukon Islam. Pertama, mengucap dua kalimah syahadah. Nyang keudua, seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nyang keulhée, taboh zakeuet bila trok nisab. Nyang keupeuet, nyang puasa di buleuen Ramadhan. Nyang keulimong, haji dan umrah siumu udeb wajéb sigoe. Dalam mengerjakan haji nyoe wajéb ateueh ureuëng kaya. Berarti, meunyoe tanyoe ka ék tabloe sonda, nyan ka wajéb haji, wajéb tabung haji. Tabung haji 25. Pakon nyang honda 60, 40 ék tabloe, nyang haji 25 han ék tatabung. Ya. Kemudian, dalam haji nyoe na dua macam. Haji nyang ka mampu tatabung, tatabung. Bagi ureuëng nyang kaya, wajéb geujak segera. Ya, jameun 19 keudeh, 98 keudeh, ONH 100 manyam meuh. Ya, ukuran 100 juta. Nyoe jinoe tajak, meunyoe lagée tajak jameun, thon nyoe tajak, thon nyoe lupat. Ya. Jadi, bagi geutanyoe nyang kana, bék tajak cok hak ureuëng gasien. Ya. Teuma ka kheun plus. Plus nyoe memang meuhai, tapi meunyoe ék 98 uroe jih, tiep-tiep thon nyang 100 manyam meuh. Ya. Memang péng dit, tapi yum meuh 75.000 simanyam. Ya. Jadi meunyoe jinoe, takira péng le, tapi meunyoe tacok, 100 manyam meuh, thon nyoe tajak. Sigoe Jumat teuk galom wukuf, galom tamu 10 Zulhijjah, galom mantong 10 Zulhijjah, mantong asie bila taurus. Ya, jeuet ngon na raseuki, bék cok hak ureuëng gasien, cok hak ureuëng kaya. Haji hana wajéb, moto tabloe laju, ruko tapeugét laju, kapai tabloe laju, dumpeue nyang na hareuta rôh geutanyoe nyang hana haji, hana wajéb tapeugah. Sabab geutanyoe bak mita raseuki, beutateupeue thon nyoe kaya, sithon keue jeuet gasien. Tapi meunyoe kaidah hareuta jipeungeut lé hareuta, jipeungeut lé syaitan, dak jeuet bah tapreh le, bah le, bah le. Ya. Bum maté nyang na tinggai kuatra. Lampôh tinggai lampôh, sawét tinggai sawét, umong tinggai umong, neuheun tinggai neuheun, kapai tinggai kapai, moto tinggai moto. Hana taba lam urot. Ya. Di ulôn tuan, lôn baca saboh kitab. Dalam kitab nyan neupeugah neusijarah Nabiullah Ibrahim. Peurintah Allah keupada Nabiullah Ibrahim neuyue teubiet u binéh laôt. Neuteubiet Nabiullah Ibrahim u binéh laôt. Trok keunan neujak-jak meutumpok sidroe hamba nyang rayeuk raya panyang, umat Nabi Hud raya-raya panyang. Neubi saleuem, neupeujamé Nabiullah Ibrahim, khariqul adah droeneuh, karamah, geugleueng saboh tungkat, Timah jih bak boh kayèe, segala model boh kayèe nyang cukup segar, cukup lazat-lazat. Ka lheueh neupeumula Nabi Allah Ibrahim ka seb neupinah, ka jeuet lam lagèe tungkat. Neupeugah lé Nabi Allah Ibrahim, "Teumpat teuh na neutanyong teumpat droeneuh?" "Teumpat lôn di teungoh pulo, di teungoh laôt." Na saboh pulo di teungoh laôt, teuma neujak, insya Allah lôn jak. Jak teuk sama-sama di ateueh ie. Trok keudeh bak pulo nyan, geubalah peumeu'en Nabi Allah Ibrahim, jak meulancong-lancong geutanyoe kheun. Ya. Neuba na saboh guha di teungoh laôt dan na balèe. Bak guha nyan na saboh janazah, meutuléh disinan, "Lôn sidroe raja, umu lôn 1000 thon. Lôn mat pimpinan raja dan di bawah lôn na 1000 teuk raja nyang bawahan lôn, nyang lôn atô lé lôn. Lôn meukawen 1000 droe peurumoh, nyang peurumoh nyan bandum bikir." Ya. Dan lôn miliki harta méuh meuton. Kalon inan méuh teutiek-tiek, tapi lôn akhé janazah. Ya. Jadi, neukheun lé aulia teuseubut, "Ulôn peue nyang lôn lakèe bak Allah, neubi mustajab lé Allah. Peucuma nyang gohlom mustajab saboh." Peue saboh neutanyong lé Nabi Allah Ibrahim. "Lôn meulakèe bak Allah uroe malam lôn beujeuet keu umat Nabi Allah Ibrahim. Nyan keuh gohlom mustajab." Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Meunyoe meunan bèk lé lakèe, ka mustajab doa droeneuh." Oh, droeneuh Nabi Allah Ibrahim? Nya. Meunyoe meunan, neucok tan jaroe, neuucap dua kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Ibrahimu Khalilullah, Nabiullah Khalilullah. Ya. Peucuma ilôn niet neujak seutôt nanggroe nyan hana meurumpok. Na ureuëng teupat jinoe, nanggroe nyan na soe nyang jak-jak? Hana. Ya. Maka kamoe leubeh 10 thon ka u likot jak umrah. Sigohlom jak umrah, meunyoe meunan neujak Kairo sigoe Jumaat, igoe trok meu-7 thon, igoe trok 10 thon, di lôn sigoe Jumaat. Trok u Aswan, jitrok u Luxor keudeh bak peubatasan Sudan. Woe disinan tamong bak saboh museum. Peue lam museum nyan patong-patong nyang keuneubah Fir'aun. Meukalon kursi Tuhan Fir'aun, teumpat duek keurajeuen Fir'aun, duek Tuhan. Méuh. Teumpat rusbang méuh. Silop cukup model, rupanya model inoe jicok bak silop méuh dari peurumoh Fir'aun. Na soe pakai silop méuh inoe? Hana. Pakon hana? Hana péng hai bloe. Nya, di peurumoh Fir'aun nyambat. Meukalon saboh patong droe jih dari méuh 125 kilo méuh. Nya, mantong lagée sot, lagée ban jipeugét ureuëng jih, sabab méuh hana brok-brok. Lheueh nyan, payah bayeue péng nyang laén lom untuk jak bak bangke Fir'aun. Na keunan bangke Fir'aun le meusiplôh boh leubeh. Bangke Haman, bangke nyan peurumoh jih, bangke nyan awak-awak hebat. Han jeuet ureuëng nyang gét aulia Allah han geupeubrok lé Allah lam kubur. Ureuëng nyang leupah brok pih lagée nyan hana geupeubrok keu cuntoh barang. Ha? Jadi, meunyoe meunan, nyan keuh seubab lôn tuan jak keunan, karena meunyoe neuk jak seutôt atra Nabiullah Ibrahim hana meuteumeung lé. Nyan hinan keuh meuteumeung perbandingan. Duna hebat apa jih? Kheun droe Tuhan. Ini hana sie peugét piramid nyang cukup tinggi, 125 meter. Sineuk-neuk jiatô batée nyan 2 ton siteungoh. Kiban cara ipeuék 125 meter. Meunyoe jinoe hana hireuen teulé kana kren, kana nyan. Nyoe rheh kiban bak peugét nyan abéh maté ureuëng 20 ribée. Nyang jilukis patong meunan cit batée. Ya, mungkin geutanyoe takalon lam langgamai peugét lam majalah, takalon bangke Fir'aun. Meujak bak bangke jih, igoe mantong putéh sineuk, ôk na itam na putéh. Ya. Jadi, watée meujak yue gohlom Covid, na cit sigoe teuk meujak, nyang ka luwat lôn kalon. Karena ka ubah, ôk hana lé na itam, igoe hana lé, walaupun ka ipeupinggang, jadi ka luwat lôn. Jadi, watée tajak keunan, takalon di Fir'aun pih troh cucoe jih ban saboh donya keunan. Eunteuk teumeung saboh-saboh patong nyan hana glah-glah. Lheueh nyan dumna meukarat ijak bak nek jih, meubajée han teumeung sôk. Ha? Dak na isôk liwoe muntông han, meuplah thong-thong, hana nyan. Bajée isôk nyan, bajée kutang, bajée nyan kasém. Nyan ban bak meukarat bak jak bak nek. Meubajée han teumeung pakèk. Ya. Teuma pakon cit geutanyoe jak? Karena ilôn lôn jak seutôt sunnah Nabiullah Ibrahim han meuteumeung, nyan nan perbandingan na. Memang meunyoe atra di Nabiullah Ibrahim hana pat seutôt, tapi nyang perbandingan awak kheun droe Tuhan geupeuleumah lé Allah bangke nyan, ka 4.000 thôn leubeh hana geupeubrok. Meunyoe meunan takalon teuk jinoe, teukeudi ureuëng tajak nyang keunan u Aceh Jaya, tajak keudi u Aceh Timu, Aceh dan Teumieng, Aceh nyan trok u Sumatra keudeh. Teukeudi na toke kaya geuh na sawét 20.000 hektar. Na méuh 15 ton. Nyan dub 20.000 hektar sawét, padum nyang geubi keu geutanyoe? Padum mi, padum abu? 2 meter hana leubeh, nyan kon tanoh droe, tapi tanoh umum, tanoh wakaf. Nyan. Na méuh 15 ton sajan teuh, padum na geuboh lam kubu? Lhée lapéh gaphan. Nyang laén ngieng ngon lonton. Nyan nan seunang harta geutanyoe keubah ngieng ngon lonton. Meunyoe meunan bék tamita-tamita limong boh rukon Islam. Nyang peurtama zakeuet pakèk harta. Nyoe nan keutujuan harta zakeuet nyan ngon bloe syeuruga, ngon patéh peurintah Allah. Nyang keudua, haji dan umrah sebagai rukon Islam. Nyan rukon nyan siumu udép wajéb sigoe, ngon nyan tabloe syeuruga. Nyang leubeh daripada nyan, tapeugét masjid, tapeugét dayah, tatulông fakir miskin, aneuëk yatim, nyan ngon tabloe syeuruga. Nyan tujuan harta. Tapi jinoe kadang-kadang meunyoe hana, nyoe keuh seubab pakat beuet supaya bék jeuet jipeungeut teuh lé syaitan. Nyan boh di geutanyoe isah bak até teuh lé syaitan, mita beuleu hana haleue hareuem pih jeuet, nyang abéh seunang harta ngieng ngon lonton. Nyan ban. Meunyoe meunan neupeugét geutanyoe lé Allah udeb tujoh boh alam. Nyang peurtama alam zuriet. Pajan phon alam zuriet? Phon that geucebta lé Allah peuneujeuet neuh, hamba neuh Nur Muhammad. Ateueh beuntuk burung taus, burung meurak, dan neubi teumpat seulayak deungon burung taus di ateueh kayèe syajaratul yaqin, neuibadat Nur leubeh 70 ribèe thon. Lheueh nyan neupeugét lagèe rupa lam donya, jeuet bak tanyoe na tuboh na nyawöng. Dan neubi teumpat nyang seulayak deungon geutanyoe manusia dalam rumoh, dalam kandil atau istana. Watèe nyan keuh neucebta nyawöng geutanyoe lé Allah sigoe-goe. Ubena manusia nyang treun lam bumoe ka na geupeugét masa nyan, walaupun troh bumoe beutahap, tapi watèe geupeugét ureueng meusigoe. Dudoe neupeugét Nabiullah Adam alaihissalam. Watèe neupeugét Nabi Adam alaihissalam, sidroe Nabiullah Adam. Ubena manusia nyang akan treun lam bumoe geupasoe lam rueng Nabiullah Adam, teumasok Nur Rasulullah. Sehingga neuceurita lé Allah bak geutanyoe. Di saboh watèe Saidina Umar neutawaf. Teungoh neutawaf, neukucup Hajarul Aswad ilèe. Watèe taneuk tawaf, sunat kucup Hajarul Aswad. Hajarul Aswad. Lheueh neukucup bak Hajarul Aswad neukheun kah batèe itam. Han ék kabi manfaat keu lôn dan han ék kabi mudarat. Peucuma pat cit lôn kucok kah, kareuna lôn seutôt sunnah Rasulullah, Rasulullah geukucok kah. Maka lôn kucok kah uroe nyoe. Neukeubaleng u likot, neukalon Saidina Ali, geularan Saidina Ali Abu Hasan. Abu Hasan kiban nyang ka lôn marit nyoe. Nyan, kheun Saidina Ali, kareuna aneuk nyang teutuha Hasan, aneuk Saidina Ali leubeh 40, kheun Saidina Ali, batèe nyoe na manfaat dan na mudarat. Kareuna geutanyoe oleh lagèe neupeugah keu droeneuh Allah Taala, kiban neupeugah lé Allah, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum 'ala anfusihim." Watèe nyan, ubena manusia nyang ka neupeutamong lam rueng Nabiullah Adam geupeureubiet lé Allah lam rueng Nabiullah Adam, geupeudeb lagèe udeb jinoe, geuboh akal di hadapan Allah. Neupeusaksi lé Allah. Neutanyong lé Allah, "Alastu birabbikum?" Hai hamba lôn, ka takui lôn Po teuh? Seuôt ubena manusia, "Qalu bala syahidna." Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Neutanyong lé Allah, "Pakriban gata teuhadab lôn watèe lôn kirém gata u bumoe alam nyang keupeuet?" Kamoe, ya Allah, siap tunduk dan patuh, peue nyang ka Droeneuh peurintah kamoe peubuet, peue nyang ka neutham kamoe tinggai. Masa nyan keuh Allah Taala barô neumeujanji ngon tanyoe. Kiban janji Allah, "Walladzina amanu wa 'amilus shalihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Soe gata tatem beriman ngon lôn, Watée taduek lam bumoe, tatem beuiman, tatem peubuet rukon Islam, tapeubuet peue nyang ka lôn peurintah, tatinggalkan peue nyang ka lôn tham. Singoh di alam nyang teuakhé, alam nyang keutujoh, lôn bi syeuruga keu gata. Nyang udeb meuseunang-seunang kekal abadan abadi, hana tuha-tuha lé, hana teubiet lé, hana maté-maté lé. Tapi bila gata ingkar, "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, ulaika ashabun nar, hum fiha khalidun." Tapi bila taingkar janji ngon lôn uroe nyoe, singoh watée lôn, nyang ka tameujanji ngon nyoe ngon lôn taingkar, watée troh lam bumoe, kon lagée tameujanji ngon lôn, singoh alam teuakhé lôn bi neuraka keu gata. Lôn cabot sigala anggota tujoh, dan gata hana layak jeuet keu manusia, jeuet keu rupa bui, kekal abadan abadi. Jadi, soe na teuingat keu janji nyan uroe nyang geutanyoe duek nyoe? Na Umi? Ci tunyok jaroe nyang ka na teuingat janji ngon Allah jameun. Na Abu? Ya, meunyoe meunan, jeuet pakon lôn tanyong meunan, karena nyang na teuingat neupeugah lé Rasulullah, lôn teuingat janji ngon Allah. Cuma nyoe lôn peugah nyang meunan langsung, neutunyok jaroe sulet droeneuh Abu. Padahai lôn göt teuingat lôn. Rupanya hana cit beuet, ha? Jadi Rasulullah neupeugah nyang na teuingat keu janji nyan. Jeuet geutanyoe Quran nyoe atau ileumèe kitab nyoe tameurunoe di dayah ileumèe Quran. Meurunoe ileumèe Quran, meurunoe ileumèe kitab. Teuma geutanyoe ka meumadai geutanyoe ngon tahfiz afai-afai, muwé hana tapuat arti, peuhabéh umu disinan. Ha? Ha, ka meunan, jak jok aneuk u dayah mangat jeuet ileumèe Quran, mangat jeuet nyan kitab nyan ileumèe Quran. Hasi ngon ngiek-ngiek su, hasi ngon tahfiz. Takalon bak wat nyang tahfiz mantong, meuwé hana teuhom eungkôt. Pakat beuet, mangat tateupeue peue nyang ka meuceurita lé Allah. Nyan han meuteumeung meunyoe han tatem duek di dayah. Ya. Jadi, nyang ban janji Allah ngon tanyoe, tanyoe meujanji ngon Allah. Duna luwah syeuruga nyan. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard, u'iddat lil muttaqin." Syeuruga nyan geuseudia lé Allah keupada hamba nyang taat, seuluas langét dan bumoe tadong rot luwa langét. Tadong rot luwa langét, duna luwah langét dan bumoe, nyan hak sidroe ureuëng lam syeuruga. Teukeudi rhot bak aneuk jagong tanoh syeuruga han malam lé bumoe nyoe. Nyan. Nyan nan bumoe, bumoe ubit that. Meumata uroe ngon bumoe, soe rayeuk mata uroe ngon bumoe? Rayeuk? Rayeuk mata uroe, bina rayeuk? 1.300.000 boh bumoe baru sabe saboh mata uroe. Dumna jiôh ék nho ék mata uroe, 8 menit talhôh. Dalam simenit 60 detik, dalam sidetik 300.000 kilometer. Berarti, nyoe simenit mantong ijak cahya 18 juta kilometer. 8 kali 18, 144 juta kilometer. Watée mata uroe miyueb, watée mata uroe manyang, 152 juta kilometer. Meunyoe bintang nyang miyueb, 4 thon talhôh. Meunyoe bintang nyang manyang, 8 thon talhôh. Nyang golom langét peurtama. Langét tujoh boh geuhias langét. "Wa zayyana sama'ad dunya bimasabihal kawakib." Kamoe hias langét donya nyoe ngon bintang-bintang. Saboh langét mantong han trok 10 thon talhôh cahya, jak cahya. Teuma meunyoe tujoh boh langét, hana kureueng 100 thon jijak cahya. Nyan hak ureuëng sidroe ureuëng lam syeuruga. Kon ureuëng tinggi. Nyan meunyoe tabeuet di dayah, ék glah lhée ka geupeunoh kitab hadis 40 matan Arba'in. Dalam saboh hadis neuceurita lé, dalam hadis qudusi, neuhôi lé Allah, "Hai hamba Lôn, bila ubena manusia dan ubena jin neubi mudarat keu Lôn, na mudarat? Hana. Ubena manusia dan jin neubi manfaat keu Lôn, na manfaat? Hana cit. Hai hamba Lôn, teukeudi gata tatem iman seumeujak Nabiullah Adam hingga kiamat na sitriliun miseue jih ureuëng." Meunyoe jén sikureueng kali teuk, sikureueng kali, sikureueng triliun teuk jén, ka 10 triliun. Nyang bansa jeuet keu syaitan 90%, atawa takheun meunyoe nyan 90 triliun umpama jih. Teukeudi awaknyan hana lé jadeh jeuet keu syaitan, ka ibadah cit mandum beriman. Nyan meunyoe sitiep-tiep ka Lôn peujeuet manusia dan jin, syeuruga ka lheueh Lôn keubah. Keucuali hana tueng mak antum, antum han tem beriman. Meunyoe sidroe-droe manusia Lôn cipta seuluas langét dan bumoe, dumna le 100 triliun ureuëng miseue jih. Manusia sitriliun, jin sikureueng ka 10. Teukeudi syaitan mandum ka taat. Nyan meunyoe siluah langét dan bumoe hak sidroe ureuëng, nyan barô neupeugah lé Allah, nyan barô Lôn peugah, ie di punggong laôt. Ie laôt di ujong jarôm. Dumna meukeumah ie di ujong jarôm, keukuasaan Allah masih seumpama ie laôt, keuhebatan, keukuasaan segala-gala. Meunyoe geupeugét nyan dub le, barô ie laôt di ujong jarôm. Nyan hana brat neuh segala-gala. Nyan. Ék tajak. Nyan, batée tabeuet Isra Mi'raj, mi'raj Rasulullah lheueh seumayang Isya. Neubeurangkat u langét tujoh, meunyoe tajôh ngon nyan 100 thon jak, 100 thon jak sayang han treb watée. Nyan barô teubiet u luwa langét. Lheueh nyan teubiet u luwa lingkongan kursi. Tujoh boh langét umpama sineuk aneuk bajée ubeuet, kursi seumpama talam. Nya, teubiet lam lingkongan kursi, barô geuba Rasulullah u neuraka, lheueh nyan geuba u syeuruga, geupeurayeuk u syeuruga. Lheueh nyan barô ék seundrang syeuruga Jannatul Ma'wa na seubangsa kayée, kayée Sidratal Muntaha. Trok u pucak Sidratal Muntaha bak teumpat keudiaman Jibril. Jibril neupeudeuh rupa droeneuh nyang asli bak Rasulullah. Neukalon raya that-that Jibril. Neupeugah, "Lôn hana rayeuk, ya Rasulullah. Rayeuk that Izrail. Lôn hana pat ngon rupa Izrail. Halôh that-that lôn." Izrail ngon Hamalatul Arsy, meunan lom raya that-that Hamalatul Arsy, malaikat Hamalatul Arsy. Nyan, meunyoe tanyoe, watée neupeugah lé, neupeusila Rasulullah, ét aras, ét langét, pucak Sidratal Muntaha, neupeusilakan Rasulullah ngon jak ngon rafraf atau seubangsa lift. Meulewati aras, seurayeuk-rayeuk makhluk Allah Taala aras. Meutriliun rayeuk triliun nyan ngon syeuruga hana pat cit rayeuk that-that aras. Nyan Neuulang beukali-kali, sikureueng kon neuulang mantong nyang lakée kureueng seumbahyang. Tapi watée trok neupuwoe lé Rasulullah, neupuwoe lé Allah, neupuwoe Rasulullah u Makkah, hana lom suboh. Nyan, hana lom suboh. Nyoe teuk 11 langét damoe nyan mantong ureuëng gasien, ureuëng seudeurhana. Nyan. Meunyoe meunan taulang lom. Umi, Abu, nyan inoe dah hana blang takalon, teumpat na ureuëng blang. Watée ureuëng meupadé di blang, na timoh naleueng lam padé? Hana. Nah, watée tapula naleueng hinan hana tapakoe, na timoh padé? Hana. Meunan kheueh bak meunyoe tabeuet iéleumé Allah, iéleumé dunia mudah. Takalon teuk takali syeuruga seuluas langét dan muhak sidroe ureuëng. Seudangkan bumoe 8 miliar teuh tameureubot-reubot jinoe. Nya. Dumna luwah bumoe. Na ureuëng nyang ka lheueh kira lam kawan nyoe? Bina luwah bumoe. Padum kilometer? 142 juta kilometer. Nya. Dumna luwah bumoe 142 juta kilometer. Meunyoe geutanyoe Indonesia nomor ke-13 di dunia. Hana rayeuk bumoe geutanyoe. 3 boh jeuem di Indonesia. Dari Sabang titik nol, nyan bak titik nol pulo di Sabang, 90 titik bumoe, 360 mandum saboh tul meunyoe bahasa kitab. Ha, berarti saboh tul 112 bacut saho. Ha, berarti 42.000 kilometer ka trok bak soe. Meunyoe dari Sabang titik nol, 95 titik bumoe, 5 khatulistiwa ke arah utara, keu Maroke 141. Nang ke arah selatan, dumna panyang Indonesia 5.245, dak leubeh piôh saho. Ya. Dumna luwah 1 juta koma sikureueng, hana trok 2 juta. Ya. Takalon teuk. Nyoe duek ramé teuh saboh biôk bumoe. Seudangkan nyang geujanji lé Allah, jih baluwah, geutanyoe hana maté-maté lé. Meunyoe meunan, seudangkan uroe lam donya 24 jeuem. Siuroe dalam syeuruga 1000 thon. Siuroe dalam neuraka, في يوم كان مقداره 50.000 سنة. Siuroe-uroe dalam neuraka, dumna kadarnya uroe, 50.000 سنة, seumpama 50.000 thon. Nyan meunyoe ék tafsir, jak neuk tafsir, hai teupeue arti payah tabeuet, na peureulée teupeue Al-Quran, meurunoe di dayah. Mangat tateupeue keistimewaan dayah. Teuma na cit keutinggalan geutanyoe dayah hana reklame. Lagée ureuëng toko meuh hana geujak peugah lôn meuh nyoe cukôp gét, hana payah peugah cit gét. Ya. Tapeugah, nyan inoe pemilu piléh presiden, piléh DPR, gubunur, bupati, wali kota. Ya, padum saboh periode? Ha? 10 thon? 5. Ya. Nyan jeuet keu presiden 5 thon, meuseunoh-seunoh. Ha, jeuet keu ka menteri pih meunan, jeuet keu gubunur meunan, meuseunoh-seunoh. Ramé that-that ka ureuëng. Nyan dalam trok 5 thon, dak jeuet beureuet. Lagée Habibie takalon, Gus Dur, Nyak Mega. Ha? Keujeuet tu, hana trok. Nah. Boh jeuet keu ulama padum thon? Ubé ék udeb. Dan na mudah jeuet keu ulama? Meunyoe syekh nyan, doktor, boh nan deuh, doktor han deuh, doktor nyang deuh, nyang M.Sc., S nyan, nyan meujuta tithon-thon syekh. Tapi meunyoe ileumèe Allah, 10 thon han lahé sidroe ulama. Nah, dan nyang jeuet keu ulama nyoe geuteupeue makna Quran dan geuteupeue makna hadis. Di tanyoe ka sép ngon tahfiz ngon hafai-hafai lagèe doa keubai. Peue tanyoe? Hana peue, hana trép ka tuwoe. Ya, meunyoe meunan nyoe keistimewaan ileumèe. Ha, lôn tuan peugah, lôn jeuet u Aceh Teumieng. Ureueng beuet di Paya Basi, ureueng syiek ka meuninggai ka 5 thon. Asoe meuseujid nyan geungeue bak ulôn tuan, "Abu, neubi bak that peuraturan nyang dari dayah bèk geukhutubah ilèe Abi. Meunyoe hana neubi Abi, nyoe Abi di sinoe, kamoe 5 thon hana khatib ka." Ha? 5 thon han ék tamita sidroe khatib. Presiden hana trok 5 thon meuseunoh-seunoh soe gantoe mita solusikan cara beureuhet beuna salah. Soe meuseuke taboh presiden ngon taboh keu khatib? Meuseuke taboh keu khatib. Jeuet ladôm dak na meuseujid lagèe nyan, han geupeugöt, nyan ka wajar ka peugöt dua boh, hana peugöt takot hana khatib cit. Nyan, takot hai peuna khatib. Jeuet dak na ka keu meuseujid keu merek-merek tapeugöt-peugöt mantong. Ha? Padahai ureueng ka leubeh. Peue sabab na hana soe seumayang Jumat? Karena krisis masjid. Ban krisis masjid, krisis ureueng ibadah. Ha. Di tanyoe meunyoe meuseujid hana sagai tamah. Tapi meunyoe nyang laén, Aceh jameun padum boh kabupaten? Masa lôn jak sikula tujoh boh. Ha? Tujoh boh sagai kabupaten. Nyang jinoe padum boh? Ka 23. Pakon jeuet-jeuet tamah? Karena na mata péng di sinan. Ha? Pakon meuseujid han jeuet tamah, han jeuet sagai-sagai tamah, hana péng. Ha? Paké jeuet basai bèk peudong meuseujid. Nyan. Sabab meuseujid that nyan bak taboh khatib enteuk. Tapi meunyoe keucamatan, ha, takalon saboh keucamatan Idi Rayeuk limong boh ka, nyoe, limong boh ka keucamatan ka. Meunan cit, jeuet ileumèe nyang ka jeuet tu bisa gadôh. Nyan, di ulôn gadôh ileumèe dum. Ha? Meunyoe awai, dumna le peutoh keucamatan nyang paleng le ureueng di Aceh. Keucamatan toh? Nyan tabiet ileumèe uroe jih. Ha, toh uroe jih, limong thon likot. Ha, yue gohlom peumeukaran. Enha mantong, nyoe ka gadôh ileumèe nyan. Karena uroe jih saboh keucamatan Peusangan ngon saboh Aceh Tenggara, le ureueng saboh keucamatan Peusangan. Ya, meunyoe keucamatan di Aceh Timur, 121 di Idi. Ya, sadum ngon Matang Kuli. Tapi nyoe keucamatan nyang paleng le, kabupaten, ke desa, teuh Seumatang, Mas Peusangan. Tapi nyang peungaran gadôh ileumèe nyan hana lé lagèe nyan. Nyan. Jadi tapeugah lom, meunyoe meunan bak tamita ileumèe Allah, meuteumeung ileumèe dunia. Ya, meuteumeung ileumèe dunia hana brat. Ya. Jadi, meunyoe meunan, nyoe kheueh tujuan tabeuet ileumèe Allah, bèk pikeran geutanyoe lagèe cangôt yub bruek. Ureuëng hana beuet iéleumé Allah, iéleumé nyang na bak kafé, dum na antena, dum antena, cangguek yub bruek. Hana leubeh. Ya, jadi antena iéleumé Allah luas that-that alam. Tateupeue rayeuk Allah Taala. Jeuet payah takheun siuroe seumalam, Allahu Akbar. Payah takheun limong boh watée, usalli fardadh dhuhri arba'a rakaatin. Adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Asar meunan, maghrib meunan, limong goe payah takheun Allahu Akbar. Neupeugah lé Allah, "Awalam yarau ila thairi fauqahum wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahman." Geuyue jikheun cicém lé Allah jipo di udara beubondong-bondong. Neutanyong lé Allah, soe theun? "Ma yumsikuhunna illa rahman." Bak ayat nyang laén, "Ma yumsikuhunna illa Allah." Cicém nyang po soe theun? Neutanyong lé Allah. Nyang peusawat nyang ipo nyan duna. Nyan watée woe haji-haji barosa, nyan peusawat Garuda, pilot jih ureuëng Aceh. Karena trép bacut di bandara, geudong neujak nyan. Duna minyeuk abéh di Jeddah keunoe, 96 ton. Duna geuhon peusawat 160 ton. Nyan. Berarti, soe nyang peugét peusawat? Teukeudi gobnyan peue ureuëng peugét peusawat nyang peutheun nyang jeuet po, puan, soe peutheun? Allah. Dan meunyoe geupeugah lé nyoe, lôn peugét peusawat. Sidong teungoh peusawat nyan teucaya u Blang Bintang nyan teungoh ipacu peusawat, ituri ureuëng peugét jih. Ha. Bék jiôh rincong mantong, taci peugét, tapéh rincong óh gét saboh atawa tabloe saboh rincong. Jiteumeung rincong geutanyoe lé gob, ineuk tôb teuh. Iteupeue peugah lé rincong, "Nyoe lôn han kutem nyang gét nyan peugét lôn." Ituri ureuëng peugét jih rincong nyan? Ha. Meunyoe meunan soe cit theun peusawat nyan? Allah. Nyan. Teukeudi bumoe nyoe, taék peusawat nyang po-po nyan ukuran jak u Tanoh Suci, bék peusawat Perancis nyang bai peugét hai ék ipeuleueh mantong meuhai, nyan jihinoe ngon Saudi peuet jeuem beda jeuem. 8 jeuem ipo peusawat. Sama dengan tateupeue lom nyoe inoe ka donya ka canggih. Tagot HP, na ngon teudiang na ka tatanyong, atawa na TV takalon. Meunyoe geutanyoe poh 8 malam di sinoe, di Amerika poh 8 beungoh. Meunyoe bumoe nyan na pat deuk, soe nyang meugeuntoe dilée? Tajak jih keudeh Amerika, jih keudeh langét. Tajak nyan hinoe Indonesia, keudeh cit langét. Meunyoe meunan, bumoe nyan na pat iduek. Lagée cicém jipo meulayang nyan keumeunan buet Allah. Takalon teuk syeuruga nyang geupeugah bunoe luwah that-that. Meunyoe sidroe ureuëng seuluwah langét na 100 triliun goe langét tadong nyan, nyang neupeugah lé Allah lagée nilai sicimpo nyan hana brat lé Allah Taala, nyan bak geupeugah sinilai ie laôt di ujong jarôm, hana brat. Ujian Allah Taala hana teungeut. Allahul Hayyul Qayyum la ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Allah Taala hana jiteumeung lé teungeut, hana jiteumeung, hana tuwoe. Neutanyong lé Nabi Allah Musa, "Ya Allah, meunyoe hana teungeut-teungeut, hana tuwoe-tuwoe, pakri cit?" Neulakée peutunyok bak Allah, meunyoe nan neuwahyu lé Allah neupeugah meulalui Jibril, "Hai Musa, ci mat saboh glah beuna ie di dalam, mat sabe-sabe." Nah, neumat lé Nabi Allah Musa, siuroe ka Dalam trok siuroe simalam, ka rhot di glah bak jaroe. Ban ka lheueh nyan, neutanyong lé Allah meulalu Jibril, "Nyan ho ka ié?" "Ka rhot." "Pakon rhot?" "Deungon lôn, ya Allah." Ah, nyan keuh jeuet beda makhluk deungon Khalik. Meunyoe lôn teungeut, abéh rusak langét dan bumoe hana soe pakoe. Ya, jadi Allah Taala trok bak lam até geutanyoe neuteupeue, "Wallahu alimun bizatis sudur." Allah Taala geuteupeue lam até teuh. Jih ban kuasa Allah Taala, kudrah, Maha Mengetahui. "Wallahu ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun." Allah Taala neuteupeue peue nyang talahé, neuteupeue peue nyang tasöm, dan neuteupeue peue akan tausaha singoh. Ya, di tanyoe peue uroe maté teuh, peue teumpat, peue jeuem, peue seubab, nyan hai tajaweueb keudroe teuh. Ya. Nyoe meunan Allah Taala nyang punya ileumèe, nyang teupeue. Bak tiep-tiep buet doi pa na hubungan ngon Allah. Allah Taala qarib, dekat. Duna dekat, leubeh toe nibak mata putéh ngon mata itam. Meunyoe toe meudeuh teuk, nyan tajaweueb lom. Muka na toe ngon mata mi? Na toe ngon mata, na toe ngon muka? Jeuet takalon na deuh takalon muka? Pakon? Karena ka toe kan? Sedangkan toe Allah Taala geutanyoe leubeh toe nibak mata putéh ngon mata itam. Leubeh toe lom han deuh. Meunyoe meunan nyang kheun alam, sigala makhluk meuhajat keu udeb beuna zameun dan meuhajat beuna teumpat. Allah Taala hana meuhajat keu zameun, hana meuhajat keu teumpat. Nyang sifeuet geutanyoe makhluk. Allah Taala neumarit, neumeukalam hana pakèk huruf, hana pakèk suara. Silazat-lazat singoh lam syeuruga tadeungoe kalam Allah. Nyan. Pakriban ilèe hana huruf, meunyoe su manusia meuhuruf dan meusuara. Keu perbandingan hana su até, na meusu até, na meuhuruf su até, na meusuara. Nyan perbandingan, bèk tapeugah meunan kalam Allah Taala, nyan ka sigoe teuk. Ya. Su nyang hék, su lidah. Su até hana hék. Ya. Jadi, mukhalafatu lil hawadis, menyalahi Allah Taala ngon tanyoe di segala hal. Ya. Meunyoe meunan, Allah Taala nyang na deungoe kalam Allah, Nabiullah Musa neupeudeungoe, "Wa kallamallahu Musa taklima." Meunyoe Rasulullah dan na neukalon, neupeukalon droeneuh lé Allah bak Rasulullah sidroe hamba neuh. Tapi neutu'oh peugah lé Rasulullah bak geutanyoe, hana tu'oh peugah rupa Allah Taala, han meu'oh peugah suara. Karena hana perbandingan, seukira na perbandingan, tapeugah laju. Nyan kan kalon, hana meu'oh peugah bak geutanyoe karena hana perbandingan. Nabiullah Musa deuh watèe neukalon, neudeungoe suara droe muntah neuh. Luwat neuh. Ya, lazat that kalam Allah. Ya. Meunyoe meunan, meunan cit udeb geutanyoe di tujoh boh alam. Peurtama, alam zuriat, alam meujanji ngon Allah. Keudua, alam sulbi, ureuëng syiek agam. Ureuëng syiek agam. "Falyanzuril insanu mimma khuliq." Ka peurati hai manusia kiban jeuet kah. "Khuliqal insanu min ma'in dafiq." Geupeujeuet geutanyoe manusia dari ié nyang teudafuk-dafuk, dari sulbi ureuëng syiek agam, meuminah lam rahim ureuëng syiek inong. Geuneuk buleuen lahé, 120 uroe lam kandong geupasoe nyawöng. Nyan, geuneuk buleuen lahé. Watée lahé geutikot lom lé Allah. "Wallahu yakhruju min butuni ummahatikum la ta'lamu syai'a." Watée gata geuteubiet lam pruet ma keuh hai manusia, hana kateupeue sapeue. Teuma umu 5 thon ka mayz ho treb, 7 thon ka jeuet jiteurimong ajaran, jeuet Nabi neupeurintah bak tanyoe, watée na aneuk peurunoe seumayang bak umu 7 thon. Keu-10, dari 7 keu 10, bujuk rayu. Dari 10 keu 15, atau keu balek, seutrap hai tem seumayang. Nya. Meunyoe meunan, watée ka tabloh bumoe nyoe trok 15 thon ka dewasa, sang-sang jeuet keu droe teuh deungon geutanyoe. Bak that ureuëng maté meukeue-keue teuh, sang-sang gob nyang maté, geutanyoe hana maté-maté. Sang harôh teupike teuh. Nyan. Watée trok alam barzakh, cok rukon. Neupeugah lé Allah, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyoe trok keu ajal nyang ka geutuléh lé gata, tuléh lé droe geuh Allah Taala, hana leubeh hana kureueng. Nyan, jeuet ajal nyoe han leubeh dan han kureueng. Ha, dan hana salub-salub. Teungku jih umu 100 thon, teungku jih 60 thon. Teungku nyoe dan aneuk nyoe sigoe Jumat, ladôm nyang gugur, teubiet lam kandong ka maté. Hana saban. Nyoe duek ramé geutanyoe hana saban suara, hana saban rupa. Watée ka trok geupuet alam nyang keulimong, ka seb abéh tugaih, peue atra geukeubah lam donya, nyoe kheueh jak peubuet lagée ka meujanji ngon Allah. Nyoe jeuet wajéb tapeugét beuet, bak jeuet-jeuet masjid, bak jeuet-jeuet teumpat, pakat beuet supaya ka lheueh tateupeue, ka tateupeue geutanyoe meujanji ngon Allah. Watée trok alam barzakh, alam nyang keulimong, nyan neupeugah lé Allah, maté nyoe peuet macam. Meunyoe nabi dan rasul, badan bulat lam syeuruga. Meunyoe ureuëng syahid, nyan bak lawan kafé, jaweueng bulat lam syeuruga. Nyan ureuëng Palestin nyang muprang langsong syahid langsong. Nyang jilanya 11.000, nyan geubri phala syahid. Ureuëng maté madeueng, sakét covid, nyan phala syahid. Nya. Meunyoe kafé, badan bulat lam neuraka. Meunyan teubiet nyawöng, geupasoe badan bulat lam neuraka. Neuhikayah lé Allah, sidroe dua droe utosan Nabiullah Isa geubak jak bak agama u nanggroe Itaqiyah hai patéh geutheun. Lheueh nyan geukirém fa'azazna bisalisin, geukirém ureuëng nyang keulhèe Syam'un, sehingga asie peuteubiet dan na nyang tamong Islam Habib Najjar, sidroe ureuëng tuha. Watée ka jiseksa ureuëng-ureuëng nyang tamong lam Islam dan jiboikot ureuëng nyan, nyang geukeujak Habib Najjar geuhôi, nya biasa tanyoe na teubeuet Yasin. "Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun." Ka ikot utosan Nabiullah Isa hana geulakée péng bak geutanyoe. Lagée geutanyoe beuet dayah hana lakée péng, hana sapeue pih, cuma dayah nyoe payah tabangon keudroe teuh baik aneuk teuh, beubat jineuk duek lam peue, beujibayeue péng listrik. Nyan, hai kaum, ka ikot utosan Nabiullah Isa. Droe-droe neusa jipoh lam Habib Najjar. Neucerita lé Allah, "Qila udkhulil jannata, qala ya laitani, qila udkhulil jannah." Silakan hai Habib Najjar tamong syeuruga. Beuna teubiet nyawöng nyang ipoh lé awaknyan. Geuyue tamong lé Allah lam syeuruga, geuba pintoe syeuruga. Watée trok pintoe syeuruga, geutamong lam syeuruga, geutamong lé Allah. Meupép-pép Habib Najjar. Nyan bék sangka lôn jilanya lôn. Qala ya laita qaumi ya'lamun. Seukira teupeue lôn bék jak beuh, jak tiek, jak beuh, ipike ipeuh na. Padahai lôn bak jipoh nyoe ka meuteumeung cukôp tinggi di sisi Allah. Wa ja'alani minal mukramin, dan geupeugét lôn keu ureuëng nyang mukramin, ureuëng nyang termulia. Nyan jaweueng bulat geutamong lam syeuruga. Nyan ureuëng nyang meuninggal syahid, jeuet ureuëng syahid, bék takheun maté, batat hana lé nyawöng lam badan. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan fa ahyahum. Ya, pada empat mari. Ureuëng maté han geubi kheun syahid. Ureuëng syahid han geubi kheun maté. Nyan awak Palestin, ureuëng Palestin nyang tajikot bunoe kon. Nyan lam dahun, lam jalan syahid geukheun. Nyang jilanya, nyan ureuëng phala syahid nyang meubulat geupasoe lam syeuruga. Cuman, awak Yahudi nyan sulet. Jipeugah 160 droe meuninggai. Tapi enteuk peuriksa jinoe ka teurungkap 3000 droe meuninggai. Kafé cit sulet. Meunyoe meuninggai awak Yahudi meukiban, geucerita lom awak poh Hamid Najjar. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama wa ma kunna munzilin. Hana kamoe peutrön ateueh kawöm nyang poh na, nyang Habib Najjar, keucuali geutreun sidroe Jibril, neukib sigoe, neukuk sigoe. Faidahum khamidun, mandum putôh jantông, maté. Ho geuba nyawöng jih, geucok-cok lam neuraka. Geukheun, "Ya hasratan 'alal 'ibadi ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un." Hai penyesalan, penyesalan that-that lôn. Seukira lôn tem meuiman ka hana lagée nyoe azeueb. Beutôi lagée Habib Najjar peugah. Penyesalan abéh penyesalan watée geucok-cok lam neuraka. Nyan dakwah Yahudi nyan nyang punah jih ho teumpat. Ya, lam neuraka. Ureuëng nyang ilanya nyan ban ureuëng Gaza nyan. Badan nyang geutamong nyang bulat lam syeuruga. Simangat maté, maté syahid. Nyan, meunyoe nyang kubu geutanyoe, nyan saboh taman daripada taman syeuruga, atawa saboh uruek daripada uruek neuraka. Supaya bék keunong neuraka nyoe kheueh. Tapeugét beuet, aneuëk teuh tajok bak beuet, droe teuh taulang beuet. Iéleumé Allah, iéleumé hana ôt. Tapi meunyoe iéleumé laén, iéleumé ôt. Nyan, dilôn hantom lôn karon koran, jareueng that-that. 2 thon nyang likot teungoh lôn duek bak sadoh toko, toko meuh. Teungoh lôn duek, koran ka iglib ateueh lôn, meulôn glib ateueh jih. Hah? Lôn ngieng, peue atra ipeugah lam koran. Neuna 5 thon ka likot lôn baca. 5 thon likot, 80% anak kuliah tidak bisa maca Quran. Pakon jeuet? Geutanyoe ureuëng syiek beu-o teutai peubuet jih. Nah, lôn baca uroe nyan, lôn ka ngieng teuh, lôn ngieng teuh jih. Anak kuliah tidak bisa membaca Quran 83%. Nyan duek ngon ka mak ngon ayah jih meuquran han tatem peurunoe lé. Oh, na pakat meurunoe, pakat angiek-angiek su, na pakat meurunoe, pakat ngon tafsir, dipike ka glah. Kita jok di ayah mangat tateupeue peue atra geupeugah lam Quran. Jinoe balek cak meutuka cok. Hah? Kiban? Takalon lam YouTube, takalon lam nyang TV, lôn jareueng lôn kalon, tapi gura. Di ureueng inoe nyan kon nyang inoe, awak luwa nanggroe tapeugah. Nah, geutanyoe ureueng Aceh ureueng taat. Pakiban na pakaian, hana jitu'oh lé pakèk keu dia awai pakaian, jipeusok bak asèe, jipeusok bak abu-abu. Keudroe hana lé pakèk pakaian. Teuma nyang tanyoe Aceh kan kana bandum na pakèk pakaian kan? Nyan duek ngeut ka ureueng. Ha? Keudroe hana lé meu'oh pakèk pakaian. Ha. Keubuah pakèk pakaian. Keubuah asèe pakèk pakaian. Ya. Kiban, mantong tanggap kolot ureueng beuet? Ha? Nyan, bang. Meunyoe nan ileumèe Allah hana kolot. Ileumèe beuet nyan hana kolot. Tatem patéh lagèe geuatô lé Allah. Teuma lam syeuruga han tatem patéh. Geuyue jak beuh lé Allah lam neuraka. Watèe trok bak pintoe neuraka, peue teuma geuyue tanyong lé Allah bak malaikat, "Alam ya'tikum nadhir?" Hai, bata ka duek lam donya, na troe peugah asoe Quran, asoe hadis, asoe kitab nyoe, soe nyang taat Allah geubri syeuruga, soe nyang maksiat geubri neuraka, na? Qalu bala bal kadzdzabna. Na kamoe deungoe, tapi kamoe anggap remeh, kamoe dustakan. Nyan duek donya ka canggih, ulama gadôh peugah bah agama. Qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Kira kamoe, "Ya Allah, seukira lôn patéh agama, lôn tem deungoe haba ulama geuyue teubiet, geuyue ibadah, hanjeuet uroe nyoe lôn keu asoe neuraka." Qalu law na'qilu, sekiranya lôn tem teuke, aw nasma'u, lôn tem deungoe, hanjeuet uroe nyoe lôn keu asoe neuraka. Tapi malaikat hana teu'oh nyoe seudeh. Teutap geuyue sumpong lé Allah, geuseumpong. Geukirém lé malaikat lé Allah. Peue geuyue tanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Hai, soe bah ka keunong lam neuraka? Taseuôt, ureueng nyang ka keunong bèk teuneuk, bèk teuneuk bak Allah, bèk keunong nyoe. Peue taseuôt? "Lam naku minal musallin." Kamoe lam donya ureueng han tem seumbahyang. Ureueng ayat nyan, han tem boh zakeuet, han tem puasa buleuen Ramadhan, han tem keureujakan haji, han tem peubuet peue nyang geuyue lé Allah, han tem tinggai peue nyang geutham lé Allah, hana raseuki nyang haleue, hareuem pih jeuet. Geumiyah malaikat, jikheun lé apui, "Lôn apui. Nyoe keuh lôn amal kah, wak kah sia-sia hak Allah di watèe leuhô." Abéh apui leuhô jikheun lé asar, abéh asar jikheun maghrib, abéh maghrib jikheun lé isya, abéh isya jikheun suboh. Neumaté, "Fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa sanah." Siuroe-uroe dalam nuraka, kadarnya uroe khamsina alfa sanah, 50.000 thôn. Tatinggai seumayang siuroe simalam agak azeueb, siuroe simalam tinggai seumayang 50.000 thôn. Saboh seumayang 7.000 thôn. Jimarit lé apui, "Lôn amal kah, lôn amal kah, wab kah han ka pakoe keu seumbahyang." Rupanya han tem seumayang, nyan ka tanyan jeuet keu apui. Tatem seumayang, nyan ka tanyan geupeugöt keu syeuruga. Nyan ban faedah rukun-rukun Islam. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ودنيانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين والفلسطين، وأهلك الكفرة والإسرائيل والأمريكا وكل مشركين. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.